Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Rongteke Hemeri Ronghang arong along dolong kavedet ajok rat atum pen kesung kachetongpon nang. Drugs pen inut abangphu Borpathar raikom saikhi arideng kachingnang. Rongkhang Borbi Singnar arong along Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam aphan Hemphu apirda kangpupon. Chinthong Youth Development Committee atum pen arpu kimi chepekpon amei kepamanpon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Rongteke Hemeri Ronghang arong along atovar langroi kehatput ajok lapen labangso langroi along semi dolong kavedet ajok pensi rat atum kedam kevang kachelengji aphan kesung chetongpon nanglo. Labangso langroi along dolong kachelampon labang ke kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC atum kachiribom ahut pensi thengpi adolong si selampipon chot pen pini arni anta majok asorkar atum pen semi labangso alangroi along dolong keselampiponji aphan kemathapon abang avelang lapen pini arni anta majok asorkar atum pen semi dolong keselampipon abang avelang. Labangso atovar labang ke rong pho rong throk arat atum pensi arnivangsi kecheleng kechelatpon nanglo lapen klimsomar atum semi school kedam kevangji aphan penang kesung chetongpon nangkoklo. Lasi prapjin pen labangso langroi along dolong pen chenglok tovar lapen ke isi kechelang hem sitame nangpivek tha pusi rong arat atum pen EM Richard Tokbi aphan kachiningri-pon. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Aphrang ASDC pen ta aphrang thulang tangte laso dolong nangpi sitame aphi abangke kopi koson pen ne laso dolong tame heno laplo. Ajor anta, lason ajoi anta, ingchin anta bang sorkar atum chepon laplo. Anke aphi abangke netum keteroi aphan ke kesung dolo, lasi lang nangtum ahin netum tovar che-en nangkoklo. Lasi netum heme jangre keduk kelak atum apoisa netum pu inut sika isi sika hini pu pharo si hini chepangrumsi, netum methang methangsi poisa cherungsi, JCB chehangsi netum tovar abangke methang chehut nangkoklo. Lasi non kedam siksak viklo netum, athe lang kehat angdeng do, athe netum non ha netum arong an, Hemari Ronghang dam ni pute hat throksi an alang netum hatpon nangji. Lasi roi vet langsi netum hat throksi kehat nang pusi. Athe ahut pen ke langthe langpleng ahut ta netum chetong dodo. Langthe langpleng ahut lo pute netum school kedun kevang osomar atum tame siksak pik dukvik. Langthe ahut puruchit pulote school osomar atum aduk dopik pi pulo ma pute an kangchir pen. Langkung tot prong pu arni kangthim kangthim latum kedo arni kangthim ta arve janglot pulote labangso lang ham helo. Lasi pini netum kachiningri abangke, abangphutin netum dak pini kachetong atum an netum kachiningri abangke, Karbi Anglong kethe keding atum aphan, la, det kachari abangphu bangphi atum aphan netum kachiningri abangke netum aphan mesen atovar nangpi asonte mesenji. Lasi dolong tame netum aphan, dolong nangpi nangdetlo aphi tame netum aphan causeway ke netum aphan nangpi nangji puson lo. Lasi chiningri patikrim abangke labangso atovar jongsi netum aphan pipe pulote non kevangji pa-an abangke netum vote tame jok thekthe puson si netum pudam. No road, no, piloma, no road, no vote pusi netum kepudam. Lasi labangso atovar jongsi netum aphan pipe pulote non kevangji an ke netum vote tame netum jokjudetji puson si netum rong throk rat netum chingvailo. Lasi lo, lahelo jo. Lasi non ma prapjin pen pining 24 ningkan pen abangke netum aphan causeway ke nangpitu pusi, Karbi Anglong kechari atum aphan tame chiningri parpiklo. Kedamtang Vosik niphai hini arni Borpathar Police Station keparlopon Kakrajan along raikom saikhi atum pen naka checking asai keklembom apor ahut adap porphai throksi apor malom pen ihum akar AS23AG0299 along raikom saikhi atum pen kiri kekru asai dengdunsi labangso akar along pen semi sabon ahom hom 24 an longponlo. Lapen labangso sabon ahom along pen semi raki ahormu mate drugs 271 tokbor 16 agram an raki ahormu mate drugs an longponlo. Laso car kethevar mate drugs pen kachenangchek abangphu Pranab Bora, Arunachal Pradesh asor pusi pangthekpon. Raikom saikhi atum pen labangso akar drugs lapen ke drugs pen kachenangchek abangphu aphan semi raikom saikhi atum pen chepardengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Rongkhelan Borbil Singnar arong along kedamtang Vosik niphai hini arni Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam aphan kardom adim Hemphu apirda kangpupon. Kurupo Soron Sing Tokbi pen chepatirpiponsi phong kangthum pen chenglok Arnam alun kelun karcho kasowai an semi japonlo. Lasi nangkepi abang, itum le kepi nang kali. Pute kopi akam lo ente halahai hui bang reng-ak api apran kapanahok nang alang. Halahai thesere bang abiha bipar nangkejor, ko-an one ador kapeso along ko-ansi khi da chepa-ik nang alang. Bantai isi pen Arnam aphan manpeng kachipi. Monit aphan le manpeng kipi-i pu angthek lo banta ke, kosonsi non ta bantai isi. Mane tum ke ning Athrom tin kekroi atum pen seme kepangthir arni mate irui pen ephong Arnam aphan kardom kardi arni do. Lasonsi Durmi arni pusi nangpachinidunlo. Durmi arni si pirthe athak kereng-ak kerengvoi monit monor pirthe athak kereng-et api-an kedo-an aphan seme Hemphu Arnam chethe kipi arni lo. Lasi labangso arni si sor adhorom, adhorom ahin pen ke Hemphu Mukrangpi Rasinja Arnam kardom archopon. Lasonsi me-et mesen pen Hemphu apirda mate Hemphu adovan kepangthir sitame mesen pen ingpupon longlo puta nangpachinidunthu. Chinthong pen Sanjeev Ingti, Karbi Longri Abirta. Pini abang ahoklo dak Baithalangso Bolbir Rongkhelan. Senar arong, o alang lehelo arong asarlo, alangli rong along, ladak Hemphu Mukrangpi Rasinja adovan, mate Hemphu apirda, ni dovan dopat kimi kangpupon. Lasi labangso aputhak alongsi neli asapso thanponpo. Non nelitum labangso Hemphu Mukrangpi Rasinja kardompon labang ahoklo, sot dhorom aron pen kapathikpon do, alongri tin arong tin punon Hemphu apirda donangji. Lasi di Karbi akhei ta ladak pirda pirchung along kardom kardi lapen sap porom lapen pirthe athak kenangji kun keme alam do-an kachethan kachepare chephaleng nangji adim lo pusi ladak Bolbir Rongkhelan along ta labangso alanglitum chepaduk pen alangli pu rong asarthe lapen pu alangli dak kacherapdun kurusar alangli Bapuram Senar alanglitum kadokave chepaduk pen labangso apirda pirchung Hemphu apirda abang sonse ponlo. Si pini adap pen thikpon pen ping-an pecheng viru vosik achiklo puivoi the seta botor bokan me-et pen ladak pini sai me pachunpon longlo. Alongri longri pen chetongponsi pini dak sai kapachunpon samjin pen pachunpon longlo. Lasi kadokave Karbi arat do-an aphanta isi pachinipon alamthe abangke lahelo. Bang bang akhei det le kardom kardi adim kedo pu kali, ilitum Karbi akhei along ta Hemphu Mukrangpi Rasinja apirda mate adovan pathirthip pen kardom adim donangpo pu pensi non sot aron sot anim pen pathikponlo. Lasi non ladak ta pirda pirchung dolo. Lasi non ilitum ta ahoklo dak abangke sining pirthe ruretik si dak kardom kardi adim lo pen pin kechengsi lo. Lasi kadokave ta alongri tin seme labangso Hemphu Mukrangpi Rasinja kardom kardi pon abang ninghang lapen kekroi ingtungduk alam alanglitum ta kadokave atum ta anseta la kekroi pathipon ingtung pulo tangte lasot aron along nanghumri ik tame si pini neli kurusar ahin pen tame kadokave ta pachinipon lanchon alo. Si pini ahakimang Karbi akhei apharman lake sot recho kaningje angthunsi pulo, Karbi akhei angri donangji lapen rengdok rengni donangji pu pensi neli lamthe ta kangton-iklo. Kardom labangke ahoklo, akhei tin atum tame adhorom kedo, dhorom kerim atum anke isi rat kapachingrum mate arni kangthir pu kehokpon do. Lasi non ilitum ta Karbi atum ta do, labangso arni kangthir mate Arnam aphan kardom kekroi kapathe mate labangso arni kelak kesang mate gyan kun keme kachipi arni pulo labangke non sot aron sot anim pen kapathikpon lake Durmi arni. Lata Durmi arni abang lasonlo. Hemphu kasarjon cheng pen ahormu achethe kedo cheng lake la pirthe lo, pirthe helo amen Durmi pulo, lasi labangso kekroi arni ta Durmi pu tangte lake morbar puri loklo. Amatsi labangso Durmi mate Tuesday arni abangke sot dhorom pen ke Hemphu Arnam aphan kekroi kapathe arni lo, laso arni si kadokave rat pen do-an dopat along chetong pensi ardom ardi ponlo. Chinthong Youth Development Committee kedamtang 2008 aningkan pensi amahang pathek ponlo. Lapen ke Chinthong Youth Development Committee amahang pathek pondet pen keklem kedam kepe mesenji aphan semi maiphu konchunbang pen chenglok arpu kedo-an semi chelar ponbomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Vosik niphai 2 arni Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC constituency keparpon Long-e Lubui ME School along pen semi Chinthong Youth Development Committee arpu kachelar amei pamanpo. Mo mo sitame angso sisi akaprek kaprek avarsai si ilitum ta paklang thek nangpo. Lasi ajat asai mo sitame isi organization pen pulote klem mepik. Nangli ajat ahin pusitame jongjong kepudun ke nangli la amarti avedetji. Isi asong, isi agroup, isi acommittee pen pulote ajat ahin le langdun. Pini a-development akam keklem along punon, kechokche, kelele pulote pakengdun un, pudun un. Nangli jongjong, komatne contractor aphan kepudun ke nangliphan ardi si nangpipedet. CYDC amei pu Sipson Singnar pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen CYDC a-founder Khorsing Singnar, Dhonsing Bongrung pen chenglok CYDC amei pu Kanchanbang barim lapen ke CYDC along klem barim atum ta chetongdunsi labangso amei along ardi chepidun renti. Laso amei along kachetongdun atum pen chedonsar pen CYDC aphan kejapon linji aphan akimi amei pu Asot Hanse, Kanchanbang Alirkro, dun amei pu Borim Hanse, dun Kanchanbang Longki Bey lapen kaprek kaprek atum aphan semi arpu pekponlo. CYDC ansusi pangtang ponthuji aphan keklem kedam si paduk nangji aphuthak semi CYDC abidisar lapen klem barim atum pen semi bidi suri pidunsi labangso arpu kebi chepekpon amei mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. To pini ladak Longloboi alongsi pini Chinthong Youth Development Committee isi reshuffle amei phaponlo. Lasi pini labangso amei kepha atengsi pini abangke reshuffle padopon-ik-etlo. Lasi halaso ahut 2008 aningkansi Chinthong Youth Development Committee amahang pathekponlo. Lapen halaso ahut pen isi a-constitution a-right do, halaso ahut pensi choparaipon do. Je ningkan kethom pen ephong reshuffle bipon nangji pusi halaso ahut cheparaiponlo. Lasi laso ateng pensi pini CYDC asong abangke reshuffle bipon-ik-etlo. Lasi non akimi kedamtang abangke akehai Sipson Singnar si meiphu arpu doponlo. Bonsitame pini abangke akimi ameiphu larponthulo. Lasi akimi ameiphu abangke akehai Asot Hanse lapen kongchunbang abangke kedamtang abangke Asot Hanse si dolo, sitame non abangke alangli meiphu arpu si alangliphan pekpon-ikdetlo. Lapen puthot abangke Alir Kro si General Secretary abangke pini ingvaipon-ikdetlo. Lapen arpu sitame pini larpon-ikkruilo. Lasi labangso reshuffle amei along kachingvaiponthu alamthe abangke lapu helo. Pini nelitum kadokave kedamtang meiphu barim atum an sitame pini nelitum nangchetongdun thai. Lasi nelitum advisor atum an sitame pini nangchetongdun thailo. Lasi pini kachingvaiponthu abangke kedamtang ansose si Chinthong Youth Development Committee ahin pen Chinthong arat apharman, Chinthong ahavar apharman, ansose klem pen ponthu nangji, ansose pangtang ponthu nangji, Chinthong apeklar apharman, ansose ilitum Chinthong Youth Development Committee pen pangtang ponthu nangji pusi pini labangso amei pen cheparaiponlo. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.